ขึ้นก็จะเปลี่ยนเองสุดยอดมากอันเนี้ยลูกค้าก็ไม่ต้องมานั่งเช็ค OCR ใหม่ว่าวันนี้ต้องตรวจ28นะวันนี้ต้องตรวจ29นะโอเคไหมโอเคครับดีไหมดี very good very good Okay, so we also hear a lot of feedback from customer, and then from a good feedback, we try to improve our software. So we are also hoping that you can provide us with some information of the common tools that you use in Panasonic, or maybe you find that in Wizer software don't have, and you can ask us how we can do it. Okay, so we can see if our software don't have this function, we can develop and add these features in. Okay, like what you see over here. Your earlier version don't have. Okay, so you just upgrade to the new version, and you will have this function. อันนี้คือเท่าไหร่2.4จุดอะไร .6 ครับอ๋อจุด6ไม่มีเนี่ยเลยไม่ได้ เขาให้ใหม่ ไม่สอนthe new version can run to model Yeah. Already installed. อ๋อแชร์ให้หน่อยเนี่ย2.6อยู่ใน ไม่ใช่you just information ก็เอาใส่ไว้ใน information Google Drive เลย Wizer 2.4.6 ไปท็อปเลยใส่ Wizer Google Drive เลยพิมพ์ว่า Wizer Our software can run on all kind of PC platform. ไม่มีปัญหาอ๋อ so license if it's 2.0 license ไม่มีปัญหา so if it's 2.0 unless we go on to 3.0 then Alcon license different then we cannot support. Okay, then no choice, the license will have to migrate. Okay, but I think for the next 1-2 years we will stay put with 2.0 and continue increase the capability of 2.0. Okay. Okay, so in OCR we can do this, then after that we have this OCR down here 2012-0911. Okay, so then after that we can do a comparison. Let's put a text out. Okay, this is the text for expiry.ต้องสร้างโฟลเดอร์เวลา ใช่ก็พิมพ์ว่า Wizer ดิ มันไม่ขึ้นแต่ตอนนี้นี่ไงโฟลเดอร์ Okay, so you can see here expiry is 2018-11-28, but this printing the OCR is 2012-0911. Okay, then we can do a comparison using the evaluation tool down here. Okay, you can put a string pick up from OCR results, and then after that compare with pick up from expiry date, which is this one. Okay, then we can see results ng. Okay. ใช่เกินไปเป็นปีเลย Okay. Okay. evolution So you use the evaluation tool to do a comparison. evolution เกินหลายปีเลย evolution กดนี่ไงเป็นฟอนต์ติ้ง อะไร ปิกอัพ pick up นี่pick up Okay, Mike. โอเค โอเคครับโอเค This morning a lot of information. อืม Can you remember? no I can record already full Full แล้ว อืม ใส่ hard disk อ่ะใส่ hard disk ใช่
ใส่ SSD ดีกว่า SSD ดีกว่า SSD ดีกว่า เปิดมาไม่มีที่ไต่มีแต่กี้ได้ อืมก็ยังหนุ่มยังแน่นเลยเนาะเราไปกิน หนุ่มยังแน่น พี่แชร์เมนวลมา พี่แชร์ไปแล้วพี่แชร์ จำไม่ได้ลงในโฟลเดอร์ไว้ เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่แชร์หมดเลย มันมีแค่ไฟล์มาเมนวลแค่ไฟล์ เป็นแชร์โฟลเดอร์นะพี่แชร์ทั้งโฟลเดอร์เลยนะโอ้ยต้องดูทีนึง ไม่ใช่โฟลเดอร์โฮสต์โฟลเดอร์เป็นผม ชื่อมันซ้ำหรือเปล่าลองดูดิไหนอ่ะมีชื่อพี่ใหญ่ไหมอืม แต่ซื้อดีเจอ ผมไม่ได้กินข้าวเช้าแน่ ประชามีรูปป่ะเนี่ยประชามีรูปที่เป็นชาที่ต้นหางเมื่อวานต้นเลยไปอยู่ชาร์จ นี่ประชาต่อไป กราฟชาร์จ ครับ38 ๆชาคืออกราฟอะ เราลงได้ภาพครับ โอเค แต่ผมเขียนไว้อยู่ว่าเป็นภาพอะ เออ ภาพที่ได้จากคอมพิวเตอร์ Okay, เดี๋ยวพี่จะ so over ส่ง here ให้ปีเตอร์ we have also we have two ways of creating a variable. One is a normal variable. This normal variable is a value or a string or a point. Okay, so it's like in typically your programming, you create a example, you declare a value or a double, which is ABC or any name that you want to create to. Okay, so this is one way that we create a variable. Okay, in this example, we are creating an array variable. So in other words, this variable is created with array. Okay, you can store many information, not only one information but many information. Okay, so we use this array variable to actually create, and then we can in fact let me just log this one somewhere, and then after that we can keep creating. Okay, so currently I am doing a measurement of the circle, or rather the ประกาศตัวแปรแน่เหมือนที่ไอ ประกาศตัวแปรของชื่อมันภาษาอังกฤษได้ป่ะตัวแปรเนี่ย okay. So we are measuring the diameter. Okay, so diameter of the ที่บริโภคว่า เดี๋ยวแปลภาษาไทยมันดูน่าก okay, ลัวนะ diameter of the eclipse. Okay, so you can see here. Okay, we can continue the cycle. Okay, so it will be first in, first out. ซ้ำภาพ First in, first out. ง่ายกว่าเหรอ So we can create a table down here with all the information. อันนี้มันอยู่ในหน้าเดียว แต่ของอนุมันต้องคลิกเพื่อมันจะบวกหน้า So one, one. แล้วกราฟที่มันคือกราฟอะไรพอกรา กราฟอะไร Set. กราฟเนี่ยว่า ชาร์จดีเซลค่าไดมิเตอร์ เราจะตั้งเลย แต่แต่เป็นค่าไหนก่อน อืม แล้วมันทำมัน Data ตัวนี้มันยังไงนะ ก็สองแบบ เป็นไอดีเดียว Okay, so we can in fact over here we can declare saying that how big your variable is. มันบอก Example, I just want ที่ 10. พอกราฟอยู่เนี่ย อืม
10 ข้าง data. มันแกว่ง Okay, Kan lu boleh so nampak. when we run Lu dulu, this, รูปเดียวไม่เหรอ ใช่มีแพ็ค เยอะเลย when we run this 10 data, okay, so you only have 10 information. So we have only 10 information. Or you want this array to be 100 or sometimes some customer want 1000. But of course 1000 means that it will be slow because we need to draw this. You can imagine first in, first out. So if it's 1000 means this one, the 1001 come in, this one out. Then after that we draw. Okay, so it will be slow. Okay, so if customer want this chart, please remember that the speed will be slow because every point that we need to draw. Okay. So let's say for example 1000. Okay, so you run, you have 1000 information. จะตัดทุกๆ 1,000ได้ Okay, you see? Slowing down already. ครับ we can reset the chart เวลา94 We can reset the chart, but this chart because 1000 information, so นี่ไงฟันเลยนะ okay. Anything that you are doing access, these are all additional features that is not typically seen in machine vision. So this kind of application or this kind of visualization will require time. Okay, like for example, you save an image, it will require time. Okay, so all these feature will ultimately be a risk that the project may fail because of time. Okay, so just bear that in mind. Okay, but if customer don't mind saying that maybe inspection not so fast, okay, they want to see this visualization, we can do that. Okay. how many the data put on in one card ไม่รู้อะ ไม่รู้ because we never try maximum. We only try like just now I show you 1000. one data in one data diameter in one data angle ได้ in one card in one graph can. Maximum is 100,000. 100,000 back, a lot of. Okay, so let's say for example 100 lah, 100. Okay, 100. You want angle also. Angle. Okay, angle. Let me see. angle แมทชิ่งคือจะต้องตั้งตัวแปรมารับถูกไหมเหมือนเดิมสเต็ปเดิม เราก็ใช้ความ คือตอนนี้ผมว่า นั่นแหละ อารมณ์มันเหมือนคล้ายๆแบบแบบทุกวัน โปรแกรมที่ได้ เดี๋ยวจะเพิ่งกำหนด ใช่ไหม พี่เหมือนผม ใช่ครับ มีมีแบบตั้งตัวแปร คือ มา ต้อง รับ เป็นแค่ read out เด็ก read out ครับมันมีเยอะนะมีวิธีมีโค้ดตัวอย่างเยอะแยะเลยครับที่ไม่ใช่ฮาคอน how to read out อะไรนะเป็นค่าอะไรเป็น image how to show live image ก็เป็น live image นะ อะไรนะ มันเป็นภาพสดได้ตอนนี้ ใช่เป็นภาพที่แคปเจอร์หน้าจอเนี่ยที่เทสที่พอเลยเขาดู คือเรามันไม่สามารถเซฟได้ เซฟอะไรเป็น แคปเจอร์ภาพ จะแคปเจอร์ภาพมาเก็บไว้เหรอครับอย่างเงี้ย ไม่ใช่ครับแต่คอมพิวเตอร์มันไม่สามารถเซฟภาพโฟลเดอร์ได้อะ มันทำคอปตี้มา เซฟอะไรพี่หมายความว่าจะเซฟ 2D เหรอครับเซฟ 2D ก็ export CSV แล้วก็คอมเวอร์ต มันเป็นภาพไลฟ์ ภาพไลฟ์ ภาพสด กดเรคคอร์ดมา ไม่ใช่ภาพจากโอเคภาพ 2D มี2แบบ อ่ะ 2D ที่เอาภาพ 3D มา convert เป็น 2D
อ่า กับภาพ 2D ที่เป็นภาพจากวิดีโอ ภาพจากวิดีโอคือภาพจากกล้องเลยงงอะงงมีภาพสองแบบนะมีภาพ 3D ที่คุณเอา 3D มา convert เป็น 2D กับภาพที่ได้จากกล้อง ณขนาดนั้น หน้าจอในขณะนั้นไม่ใช่ยังไม่มาทำอะไรเลย ภาพที่ได้จากหน้าจอ โหมดวิดีโอ โหมดวิดีโอมันมีแมนนวลเอ็กพอร์ตภาพอีกแต่ว่าโค้ดที่สั่งแมนนวลอันนั้นนะผมไม่รู้ใช้โค้ดอะไร โอเคโอเค คือมันมีให้ export to IBP ไฟล์หรืออะไรสักอย่าง บิ๊กแน BMP ป ไฟล์ BMP ไฟล์ แล้วสมมติเนี่ยสมมติว่ามันจะเรคคอร์ดได้ณขนาดนั้นอย่างเดียวเลยก็รู้มั้ย พอร์ตฟังน่าจะเป็นข้าว กด ในโหมด ส่ง วิดีโอ export มันก็ส่งไปเลย หมายความว่าที่ภาพ 2D ที่เอามาคอนเวิร์ตมันคือภาพที่มันต่อมาแล้วถูกไหมแต่ว่าในภาพที่พี่โต้ต้องการภาพไลฟ์สดมันก็จะได้เป็น ภาพเดียว เป็นเส้น ครับไม่ใช่อันนั้นมันเป็นของลายโปรไฟล์ไม่ใช่เป็นแค่เส้นเป็นเส้นขีดขาวๆ อันนี้ไม่รู้แล้วก็คือจะเป็นวัตถุแล้วก็จะมีเส้นแดง เส้นแดงภาพวัตถุเส้นแดง ณขนาดนั้นอย่างเดียว ขนาดนั้นอย่างเดียว Okay, so I have done this one angle and one angle and the diameter. หมุนยับ ข้างบนต้องประกาศเป็น static array variable ครับ Okay, why I put static variable? Okay, static variable in programming, when we do variable means that when we เดี๋ยว memory leak นะพี่ เฮ้ยนี่เรียนลึกกันมากเลยนะเนี่ย when we do normal variable, okay, that means that this instruction program will only remember this one. Okay, so the after program finish, okay, this information also throw away. Okay, if we select static variable, that means this instruction, okay, will remember the information. Next cycle continue to remember the information, add information. So from previous information, we add with current information. Add together already, then after that, it becomes the previous information. The next round, it will remember. Okay? เป็นโปรแกรมแทน export image of chart export to image of chart Export. no show only Show me. ไว้ดูหน้า viewer ใช่ไหมแล้วเมื่อกี้เขาคุยแล้วไอ้เรื่อง static เขาบอก static ก็คือถ้าไม่คลิก static เนี่ยมันก็จะไม่นับจำนวนต่อให้อะไรวะ variable มันก็จะเป็นพอครบลูปมันก็เคลียร์ออกเริ่มต้นตอนเราประกาศตัวแปรก็เลยต้องให้มันเป็น static ไว้มันจะเคลียร์เองใช่ไหม ใช่ หมายความว่า มันไม่จะไม่เคลียร์ดิมันจะนับทับไปเรื่อยทับเพิ่มไปเรื่อย Okay, for example, down here I create a counter. Okay, to show you, easier to show you. Over here, I do a counter plus 1. So, arithmetic addition. Counter plus 1. Okay, we save back to counter. Okay, then text. Display counter. counter 'Okay, so you see counter. Okay,
So when we run, you can see that if we don't do static variable, it will not remember. Although this variable is created for this purpose only. No static means that only for this program you use this variable, then after that finish already, this variable no use, throw away. Okay, so if we click static variable, then you can see that counter will increase. So you remember, now you run to 8 times. 8 times already. So 8 times the information is 8. Over here, 8. The next round that you run, plus 1. Over here you plus 1. So become 9, 10, 11, 12. So you have, remember, previous cycle, what is the information, and then from there you change the variable, you add the variable, or you add more information. So this is the meaning of static variable. Okay, why static variable? Sidang. Okay, because this variable create one time. Okay, then the next time you want to create again, madai, because already have. So you try to create again the variable madai. Okay, so that's why sidang. Okay, so remember when you are doing static variable, always put at the beginning of the program. Do the declaration on the beginning of the program. Tamai? Because after that, we can set condition. Tini, condition, don't care, my out data. Okay, reset from here. So here onwards, okay, we see whether have any tools which is error or any tools that is failed. Okay, declaration always typically declare at the beginning. Okay, you can use the variable anywhere in the program below, okay, but declare, create in front. Okay. Okay, 12, 13. Then you want to reset variable, reset. Okay. ก็คือพี่ก๊อฟถ้าสมมติมันเป็นรูปแบบรูปเนี่ย รูปอะไรวะ เนี่ยอันที่สามอันที่สองอ่ะมันคือประกาศแบบไม่ใช่array ถูกไหม การตัวเดียว static Okay. Much as static variable. yes static okay static ศูนย์ อะไรไหม ไอ้ Too ต้อง many ต้อง information ต้องปรับที่ไหน เอาให้ปิดที่ตัว ฮะอะไรครับ รูปอ่ะรูป this number two อะไรวะ มันไม่เหมือนกันอะเวลาผมประกาศแล้วมันเป็น array ก็ลาก variable ใหม่ไม่ได้ ต้องเป็น variable ใช่ไหมเป็นชื่อตัวอะไร variable access อะไรครับ รูปมันไม่เหมือนกันไอคอนไม่เหมือนกันนะ ก็เขาลากใช้ไอคอนคนละ This ตัว this one is array variable. This one is variable. อ๋อโอเค เขาใช้ไอคอนคนละ This one is only one variable. อ่าฮะ Array variable many. ไม่ได้หาตั้งนานโอเค Variable access 2 คนนี่array variable มีเยอะๆโอเคไหม โอเค static ปุ๊บ Yeah. So we can create a chart. Of course, if we can create chart, we can also create table. See here we have a string table. String
table down here. Table. Okay, so we can create table also. Okay, so we can create table. โอเค อันนี้เคาน์เตอร์ We can create table. We can create chart. Okay, you want two tables. We can also create two tables. Okay lah. 어, พี่ก๊อฟมันทำแบบว่าคำนวณก็เรียกว่าไงนะทำจุดตัดเหมือนโกเคเตอร์เลยนะ เงี้ยวะ เนี่ยสมมติมันเป็นแบบเนี้ยเนี่ยเอาจุดนี้เทียบกับจุดอื่นๆเลยนะที่พี่ทำในโกเคเตอร์อะ ได้ ได้ใช่ไหมเมคจุดเลยนะ Okay, so if you want separate table, we can separate the table. Okay, you want separate table. You want separate chart. Okay, so let's close this one. Close. Okay. So you have one chart, one for diameter, one for angle. ใช่ไหมแล้วก็ one table for angle, one table for diameter. อันนี้ของได้ Okay. โชว์เนี่ย Together also can, separate also can. ก็สั่งออกมาเป็นไฟล์ได้ But TV ใหญ่อะ because no space you want to see image and you want to ไม่มี space ตัดเขารวมยังไง too many information อืม okay they just have something that we can do that already okay How to get the table how to get the table ซัพพอร์ต You want to put table together or you want the table we just pick up the data so is table 2 over here table okay table then after that we key in the diameter the index of the table pick up the same array pick up array okay then after that you have this data already okay so if you want this one เหมือนกัน0 okay นี่เปลี่ยน0 so table together okay if different this is 0 index 0 this one index 1 okay มันเหมือนกันก็ได้เหมือนกันก็ได้ อืม okay แล้วสอง but กราฟอะ มันมี space อ๋อสองกราฟก็เหมือนกันก็แค่เปลี่ยนเป็นอันเดียวกันเป็น ID เดียวกัน เป็น array variable อันเดียวกัน อืม ที่พี่ลองเล่นน่ะมันรวมกันไม่ได้เพราะไม่ได้ใช้ array อืมอันนี้เขาจะเลทลงได้ละ This one so far we show customer up to now nobody use lah. Because really no space. So that's why this one is just to impress customer. Okay, oh you have this function. Or sometimes customer want to see statistics.
So just to show customer. Okay. But really in production, nobody do. โอเค แถวเยอะไป20นะครับเกือบ30ตัวใช้เวลาเร็วประมาณ89 ก็เร็วสิอะไรล่ะ active จิ้มลองทำจิ้มดิ โหลดภาพดูได้เหี้ย Okay, โอเค can. แคมนี่โหลดภาพก็12แล้ว ฟิลเตอร์ไหม ฟิลเตอร์ Filter. Yeah I think filter in afternoon โอเค มาปิ้งส่วนใหญ่ที่อยากรู้เป็นพวก I/O นั่นแหละ คือเรื่องเช็คเกอร์เราน่าจะเรียนรู้กันเองได้ใช่ป่ะ ครับ หมายถึงเรื่อง อยากรู้ เซ เท ต ค ติ้ นิ ง ค เยอะอยู่เหมือนกันนะ ตัวไหนลองถามเลยมีเวลาอีก15 นาทีอ่ะจะได้เอาสักเรื่องหนึ่งก็ได้เอาเช็คเกอร์ง่ายๆเช็คเกอร์สั้นๆไม่ใช่ง่ายๆเอาสั้นๆที่มันยากๆงงปะสั้นๆแต่ยากตัวไหนที่ก๊อฟคิดว่าก๊อฟไม่รู้ Okay. Okay. Can still continue. มันจะมีพวกดีเฟกต์อะพี่ Well what is your next topic is Okay. So just to share another two items. Okay. One item is that, okay, for example, we have this program, okay, running. So normally we will click the result viewer. So the result viewer will show all kind of information. Okay. So over here from the left to the right, total results means that these two results, whether it's a pass or fail. Okay. Example, when we run this, okay, we run to a fail condition. Okay, so you can see that fail. So over here, when we open up, fail is 0, pass is 1. Okay, so this one no results because never run. Okay, we jump. Okay, until number 12. So until number 12, then you on. Okay, so fail is 0, pass is 1. Okay, so this is based on total results. Okay, so this is total results, meaning the two results. Long indicates values with no decimal point, integer. Okay, whole number. Okay, no decimal point. Double indicate values with decimal point. Okay, for example, you have the angle with how many decimal point, okay, diameter with how many decimal point. Okay, string basically is ABC 1 2 3 symbol. Okay, like for example underline or slash. Okay, some text equal. Okay, so this is string. Point will be x y x y. Okay, the location x and y. Circle currently not in use. Line is basically x1 y1 x0 y0 and x1 y1. So 2 points form a line. Okay. Then the next thing is you may be asking, okay, if program here, customer create program year, maybe 100 line, 200 line, then you checking, you need to scroll down. Wow, very difficult to check. Correct? Okay, so over here on the two side, okay, when we run the program, you can always right click and show results. Show results, you can see here, you will only show this result that you selected, this one that you selected. So it will only show you the current results here. Okay, these results here.
Okay, the rest of the results you are not interested to look at, so you don't care. If you want to see multiple results, then you go to result viewer down here. If you just want to see one local result, once you run already, you have the result down here, right click, result. Okay, so you will see the result. Okay, so this may be helpful for you. Okay. Next, we have this memory function. What does this memory function means? Okay, this memory function is similar to PLC. Oh. Okay, so in PLC we have a memory address. So in the event where this is the information, we can send the information. For example, we can put value into memory, okay, or rather we put the okay, put value into memory. Okay, we can pick up from here. Okay, so we can pick up the value. Example, we pick up here. So value down here, because we are using Modbus, so and PLC is using hexadecimal or hexa values. So there is no decimal, there is no there's no decimal point, there is no ABC. Okay, so all are integer. Okay, so we can put values down here. Like for example, now I just want to put how many objects that I find down here. Okay, I put big after the matching. Select array variable. Okay, then after that we can put value into memory, index 0, select long pickup. No, sorry, not array variable, variable access. Okay, one more time. So put value into memory. Okay, select long and you can pick up from here how many matching. Okay, you put inside. So now 2 matching is over here. Okay, you can see 3. You can see the value will change. Okay, so this information we store into the memory. The memory is a local address inside our Wizer software. Okay, the address location is 10D0. Okay, for this number. If let's say for example you want to change this to maybe index number 10. Okay, so to this address. So you can see here index number 10. Okay, so 10DA. So PLC can connect to our software, okay, via the port and obtain the information anytime. So in other words, we can run the program, we throw the information to here, okay. Anytime PLC can collect information and flush off information. Okay, so we don't care. In other words, we will be going back to the cycle to stand by the camera. Okay, stand by the image capture. By doing so, the inspection will not be waiting for PLC to receive information or waiting for this. So we will be able to go on to the next cycle to stand by to capture image and to get the inspection correctly. เข้าใจไหม? Okay, so this is one of the way. Of course, we can also use this memory method to communicate with another camera, okay, within our software. So what I will do down here. เขาใช้ฟังก์ชันอะไรในการพูด Variable access. หาไม่เจอ Okay, so I have a camera down here. Okay, I capture an image.
Okay. Then after that, capture image already. Then after that, maybe I do filter. Okay. Do filter.